ijambo ryitwa His Excellence washobora kurivuga? His Excellency. His Excellence His Excellency. wumva bisobanura iki iryo jambo? Ntabwo iryo jambo napfa kwimajina icyo risobanura. wongeye kuri wowe ukurikiye Juno Media TV. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro cyacu cyitwa Ese Warize. Mu kiganiro cyacu Ese Warize tugenda tuvugamo ibintu bitandukanye, ubuhamya, ibiganiro bitandukanye, batubwira ibintu bitandukanye ku byo tugenda tubabaza. Ese warize wowe mugabo? Ntabwo nize. Ntabwo wize? Yego. Ijambo ryitwa His Excellence washobora kurivuga? His Excellency. His Excellence His Excellency. wumva bisobanura iki iryo jambo? Ntabwo iryo jambo napfa kwimajina icyo risobanura kuko ntabwo nize. Uvuze ko utize, kwimagine ushatse kuvuga iki? Kwimagine ni iki? Nk'uko nyine watekereza ikintu runaka ukagihuza n'iryo jambo. None se ko numva uvuze ko kwimagine ubizi kandi utarize? Kwimagine ni Ikinyarwanda? Ntabwo ari Ikinyarwanda. None se ko ubizi kandi utarize? Kimbizi kandi ntarize. Nese abantu bose bavuga indimi z'icyongereza baba barakize. Icyongereza urakizi se? Ntabwo nize. Iyo bavuze ijambo bakavuga ngo okay, wumva bavuze iki? Ni nkaho uvuze ngo yego. Nkaho uvuze ngo yego. Hanyuma iyo uvuze ngo yes, uvuze ngo iki? Byose nabwo uvuze yego. Sinumva warize wa mugabo. Ntabwo nize. None se iyo bavuze ngo so baba bashatse kuvuga ngo iki? Iyo bavuze ngo so ubushatse kuvuga twakomeza cyangwa siniki. Mbese ni nkuko uri kuganira n'umuntu ugashaka kongeraho ikintu. Njye niko mbyumva. Ukavuga ngo so? Yego. Ese Perezida wa Repubulika y'u Rwanda uramuzi? Muzi ku ifoto ntabwo ndahura nawe. Ntabwo urahura nawe? Yego. Minisitiri w'umuco na siporo uramuzi w'u Rwanda? Ntabwo muzi. Kubera icyo utamuzi? Uzi ko ari umukobwa ariko ntabwo n'umumama. Ntabwo ndahura nawe, nawe muzi kuri TV gusa. Muzi kuri TV gusa? Ese Minisitiri w'Intebe uramuzi? Yego. Ninde? Gatabazi Jean Marie. Warize wa mugabo? Ntabwo nize. Yes, ati abaminisitiri ndabazi n'iki byose ndabyumva kandi ngo ntabwo yize. Uyu yarize. Mu kiganiro cyacu Ese Warize, reka tugende tubaza n'abandi bibazo bitandukanye. Urakoze cyane. Yego, namwe murakoze.